Government of Tripura bai mandate rwui rijak 48 Kokborok Day no celebrate ma khainai hinwi every block o rohorjakmani. Formalities ni bagwi simi celebrate khlaiyaui Kokborok official language no importance rwui bwkha bai no chwng bwskango program no ma khlainai. Tamni hinkhai 48 year kaui tongo recognition manmani state government ni wngkha o. Phiyaba tabuk o light khe nakha hwnkhe obono tabuk o important riya hwnkhe where are we heading? Chwng biyang thangwi tong, chini direction biyango? Nogo program khailaio, Durga Puja khailaio, kwbangma ter khailaio. A jagao joto resources phanangwi rwo. Government programs hwnkhe government rok resources phanango, manpower tubui phaio. Phiya je jagao nini identity, nini roots, nini culture, obono promote khainai, obono connect khainai, obono communicate khainai, obo hai kaisa recognition salno chwng bwskango bahai khe naithok mwchang khai talangnai, chwng abo most priority rwui saktharwi samung ma khainai. Language emon kaisa sensitive topic, emon kaisa issue achairwi mano, eba khe jwngjal phanangwi mano. Kwbangma debates, kwbangma kok pherlaimung system o tongwi mano, department o salai mano. Hapang bo kwbangma obo hai sajagwi bo tongo. Phiyaba Kokborokno bahai khe develop khainai, script ni debate abo salsa overcome wngnai, ang abo aswk jora tei ang guarantee rwi mano. Phiyaba beforehand nini script develop wngya sini nwng Kokborokno bahai khe develop khainai, nwng bahai khe Kokborokno kuarwi twlangnai, nwng Kokborokno bahai khe bwskango kuchuk beremo taibo twlangnai, abo uansuknani se chini tabuk samung. Ang bagwino block ni jara authority tongnai, jara block ni members ni hoite suru khaiwi, jara block ni administrative level o samung khai tongnai, organizing o jara tongnai, borok ni thani ani koimung, we should never repeat the mistake again. Kwbangma jwngjal khai mano, hoito baksa borok Kokborokno lightly nai mano. Phiya Tripura ni official language hinwi hwnjagwi tongmani, obono sak nangya khai tongkha hwnkhe chini state bui bai mwnwijaknai. Chini language no chwng borom ma rinai, chini language no with pride and dignity chwng represent ma khainai. Mumbai ni borok, Delhi ni borok phaiwi Kokborokno promote khaiglak. Tripura ni borok hani bwsa Kokborokno promote ma khainai. You have to promote your language, you have to promote your culture, you have to promote your tradition. Phatar hani borok phaiwi chwngno promote khaiglak. Norokni thani obono ani koimung. Next ni program naithok wngthung, mwchang wngthung. Tai chini Kokborok, amani kok, Kokborok sawi bo khwnathok. Phaidi chwng pal khe salai joto bai. Belai belai hambai.